Sile tuzan zong a thawngṭha biatak phuang kho dingin kan nunnak caan ṭha kan petu kan Pathian i sunparnak co ko seh. Bible cathiang kan rel colh lai. Tuzan kan zapi te i ruah ṭi dingah kai thimi Bible catlang Korin kuat hnihnak a ngam panga a hme hlei sarih le 18 hi a si lai i ka vun rel lai. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thok cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi kha a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awkah cun rian a kan pek. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chawnhnak kan pek piak seh. Tu zan i ruah ti dingah chim ka duhmi tlangtar ka duhmi cu thlen serthar timi le thlen ti ka si. Le thlennak hi phun thum in ka vun then lai i pakhatnak ah sinak thlen, pahnihnak ah lungput thlen, pathumnak ah nunzia thlen ti khan pathum in chim ka vun i zuam lai. Le pakhatnak bia sinak thlen. Sinak thlen ti cu zapi nih kan fiannak hnga ding caah hitin ka chim lai, hrin ṭhan. Pianthar kha sinak thlen cu a si. Sinak thlen hmasa loin mi zeihmanh pa sin an pha lai lo i sinak thlen hmasa loin mi zeihmanh pa rocotu an cang kho lai lo i sinak thlen hmasa loin mi zeihmanh nih pa lung a lawmhter kho lai lo. Sinak thlen hmasa hrimhrim ka hau. Le thlen timi biafang hi kan theihthiam ding ahcun kan ka thil kai thleng lai kan ti ahcun kan i hrukmi a hlun kha phoih tengteng i a thar i hruk kha thlen tlamtling ti si. Kan i hrukmi hlun i phoih loin a cungah thil thar i hruk chih kha cu i thuat ti si, thlen ti si lo, i thuat ti si. Cu bantuk sinak thlen timi cu kan minung hlun sinak vialte kha a hloh dih, a dikthliar te a hlonh dih, kanmah dawntu si lo ding a hlonh dih, nunning thar, sining thar kha a kan hruk ti khi si. Sinain nihin Laimi zumtu kan nunnak ah thlen tlamtling kan hmu lomi cu a hlun kha phoihnak um lo i a thar kha kan i hruk chih khakha thlen a si lo. Cucaah chim duh bikmi cu Satan fa sinak in Pathian fa sinak ah kan i thleng. Muihnak sal in ceunak sal ah kan i thleng. Sualnak sal in dinfelnak sal ah kan i thleng. Cu piantharnak le hrinṭhannak ah cun thil hlun sinak kha a hmete zong a tang lo. A dihlak in a kan thlen i Pathian fa sinak kha a kan cotertu cu kan Bawipa Jesuh Khrih thisen le vailamtahnak kha si ti kha vun chim ka duh. Dawmi le nau hna ni na minung tampi nih sinak thlen hmasa loin Pathian rianṭuan kan i tim. Sinak thlen hmasa loin Pathian rocotu fa si kan i tim. Sinak thlen hmasa loin zungzal nunnak co kan i timhmi hi Satan thlennak nganpi a si. A fawinak kan chim ahcun pianthar loin zungzal nunnak co kan i tim. Pianthar lo Pathian lungton kan i tim. Pianthar loin Pathian rocotu si kan i tim. Pianthar hmasa loin thlacam kan i tim. Pianthar hmasa loin thawngṭha chim kan i tim. Pianthar hmasa loin Pathian rianṭuan kan i timh tikah kan theipar ai dawh lonak a si i cucaah sinak thlen na thlen hrimhrim hau, na pianthar hmasa hrimhrim hau. Pianthar hmasa lo, hrin ṭhan hmasa loin Pathian lungton khawh si lo i zungzal nunnak zong co khawh si lo ti kha a master bik a chim ka duh. Cu sinak thlennak ding ah mi tampi nih cun mah dinfelnak le zuamnak le ṭhatnak in kan i tim lang hui ciammam i kan i thleng kho ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitin te mi zeihmanh nih suphathawl hlun ah khan mitsur hang a thar kha rawn bal lai lo. Zeicahtiah a rawn a si cun saphathawl hlun nih khan a celh lai lo i a kuai lai i mitsur hang vialte a tle dih lai. Cucaah mitsur hang thar cu saphathawl thar lawnglawng rawn phung a si. Thil hlun kha puanthan thar in belh phung a si lo. A hlun cangmi thil kha a thar in na belh ahcun a tlehnak a kau chinchin lai tiah a kan cawnpiak. Cucu zeidah ka chim duh? Sinak khen hmasa lo, hrinṭhan hmasa lo, pianthar hmasa loin thluachuah kha Bawipa nih mi kan nunnak a toih bal lai lo. Zeicahtiah cu bantuk thlennak um loin thluachuah cu kan pe selaw kan tlukpi lai, kan rilhpi lai, kanmah nun zong a rawk lai. Cun a thluachuah zong a tle dih lai. Nihin Laimi tampi nih kan ton cuahmah mi cu mak si. Biatak in thlarau le biatak in thlennak a ngei lomi Bawmtu Thiang Thlarau a tingco ve lomi Khrih Jesuh kha an nunnak bawi ah aa chiah ve lomi nih thluachuah an co sual ahcun veng le sang le Khrihfabu cu buai curh ko. Zeicaah? An i porhlawtpi cang, an ruamkaipi cang. Sihmanhsehlaw biatak a pemmi thlennak tlamtling a ngei cangmi a hrin ṭhan taktakmi nih thluachuah an co a si ahcun veng le sang kan i lawm, Khrihfabu kan i lawm. Zeicaah hi thluachuah hi keimah ka si lo, a hrampi cu kan Pathian a si ti khan theih caah teidornak nun nih a zulh tikah an thluachuah phaknak hmun paoh a thlum al. A theipar ai dawh. Cucaah a mater bik ah sinak thlen hmasa hau. Zeitluk nai zuam, zeitluk na ṭhat, zeitluk na dinfel zongah na sinak naa thlen lo ahcun zungzal nunnak cu na co bal lai lo. Cucaah a liam caan thawngṭha chim hmasa pawl kan pale pawl nih tahchunhnak an rak lak tawnmi cu Hrinṭhannak a ngei lomi le Pathian fa a si lomi cu Baibal caah rungrul cangcel bantuk, tholung bantuk an si ti khi an lak i cucaah piangthar lo paohpaoh cu tholung nan si tiah an rak kan cawnpiak bal. Tholung cu zeitluk in thiang te na ṭawl i zeitluk in zihmui na toih len zongah a sinak aa thlen lo caah zeitluk a thian zeitluk a mui zongah rawl einak pakan tang khin in chiahpiak hna usih law nan fih bak lai, ahohmanh rawl nan ei kho lai lo. Cu bantukin zeitluk na ṭhat, zeitluk nai pumh, zeitluk na pek zongah na sinak nai thlen lo na hrin ṭhan lo cun vancung pennak ca do tla na si lo ti kha an rak kan cawnpiak tawn. Dawtmi le nau hna, cucaah piangthar lo hlasak cu tholung hlasak sin ti, piangthar lo thlacam cu tholung thlacam sin ti, piangthar lo thil pek cu tholung thil pek bantuk si, Pathian nih a cohlang lo ti kha a rak kan cawnpiak tawn. Cucaah dawtmi le nau hna, sinak thlen hmasa hau. Na sinak nai thlen hmasa lo ahcun na tuahmi thil zei paoh hi Bawipa a lawm lo ti kha a master bik a chim ka duh. Cucaah cun nihin ah hrin ṭhan hrimhrim kan herh. Hrinṭhannak na pom lo i na hrin ṭhan lo i Jesuh Khrih na ngeih lo cun na tuahsermi thil zei paoh pa sin a pha lo. Matthai ngan 16 kan zoh lai. Minung tampi nih cu sinak thlennak dingah, cu vancung pennak chung luhnak dingah, cu zungzal nunnak conak dingah kanmah dinfelnak, kanmah ṭhatnak, kanmah zuamnak in he chet kan i zuam ciammam i pa lungton kha kan i zuam. Sinain nihin ah na sinak aan thlengtu hi na ṭhatnak si lo, na fimnak si lo, na thiamnak si lo, na ṭhawnnak si lo. Jesuh Khrih thisen le vailam lawnglawng nih kan sinak a kan thlen. Cucu Matthai ngan 16 ah kan zoh hmanh lai. Jesuh le zultu pawl cu an ṭhut ko lio ah khan a zultu pawl nih anmah le mah kha pasuk pasap te bia an i ruah cang. Kan zulhmi Nazareth khuami Jesuh hi micheu nih cun Elijah a kirmi sin kan ti. Kei nih cun tipil petu Johan a kirmi si ti dawk ka thei. Ah, kei nih cun profet pakhat khat a si lai te dawk an ti. An i ceih thluahmah kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tikah ti sia te nan ni nih teh aho si tiah nan ka ti? Ti sia te nan ni nih teh aho si tiah nan ka ti? A vun hal tik na cun lamkaltu inn lo vialte kaltak in Jesuh hnu le a zultu lamkaltu mi zeimaw nih an let kho ti lo. Cu lio bak ah Peter nih timi cu Siapa nang cu a nungmi Pathian fapa Messiah na si ti. Nang cu a nungmi Pathian fapa Messiah na si ti. Jesuh nih ai thawh bak i mi van ṭha na si. Hi thil hi nangmah nu hrinnak thluak le na taksa fimnak nih a theihmi si lo. Cunglei in theihtermi na si caah ni ni thaw nang cu Simon ti na si ti lo, Peter lungtum ti na si cang lai. Bawipa super co ko seh. Cucaah Peter kha a nun a sinak a thlengtu, ngatlaitu in minung tlaitu ah a thlengtu, phaikung bantuk in ai hnin sawhsawhmi Simon in lungtum a fekmi Peter a thlengtu, cathiam lo ngatlai menmen, rilikam mi a tlong len men, tilikam mi a tlong len men mi sinak in Jesuh Khrih zultu ah a thlengtu kha a dinfelnak si lo, a ṭhatnak si lo, a degree si lo, a fimnak si lo, a thiamnak si lo. Jesuh Khrih cu Pathian fa, a nungmi Pathian fa, mi khamhtu Messiah si timi a pem i a zumhnak nih a sining a thlen. Cucaah sinak thlen cu zumhnak nih a kan thlen. Tuahsernak nih sinak thleng lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah ni na mi tampi nih tuahsernak an thlen kan i tim. Thil ṭha deuh a tuah tik poah Pathian fa si kan ti. Thil ṭha a tlolh tik poah ah a piangthar ṭhan lo kan ti. Chera chekhat tam deuh pek tik poah ah mikhi mi piangthar si kan ti. Silo, kan sinak a hrampi a kan thlengtu cu kan tuahsernak si lo, zumhnak thawngin Pathian Fapa Jesuh mi khamhtu a si tiah kan pom i kan zumhnak thawngin kan sinak cu a kan thlen i Pa rocotu a kan ser i Pa Pathian innchungkhar a kan ser i a hawikom ah a kan sertu cu Jesuh Khrih cu Pathian fa mi khamhtu a si tiah a thihnak le a vailam a zummi paohpaoh nih thlennak cu co si. Cu thlennak na co hnu lawnglawng ah Pathian fa sinak tlamtlinnak cu na ngei lai ti kha vun chim ka duh. Cucaah nihin ah Paul zong kha Saul a si lio ahcun miphun sinak lei in Benjamin miphun si ko. Fimthiamnak lei ah khan zeitluk dah fimthiam timi kha Bible thiam pawl kan pale nih tam tuk ah kan chim. Jerusalem ah kan bochan bak mi pakhat a si i mah kha Saul a si lio ah khan zum lo tu dirhmun a dir lo, zumtu Khrihfa ka si ai ti ve ko, sertu Pathian ka zum a ti ve ko nain a sinak ai thlen hlan ah khan cun a tuahsernak vialte kha zoh law, a tuanbia kha zoh law, palh ṭanh, mi mitthli tlaktertu, zultu thattu, piangthar hremtu ai cang ko. Sihmanhsehlaw cu Saul cu Pathian nih hman a duh tikah a sinak a thlen hmasa. Zeitin a thlen? Damascus hauka ah ceunak kah ciammam i a mit a cawtter hnu ah a minung sinak vialte a hrawh dih cikcek i a fimthiamnak vialte a thlak dih cikcek hnu ah mit khuamuhnak, taksa mit khuamuhnak, thlarau mit varnak biatak a vun pemhter tikah cun Saul in Paul ah ai thlen hnu lawnglawng ah Bawipa nih biatak tein a hman. Cu bantukin nihin ah sinak thlen hmasa hau. Sinak thlen hmasa loin ahohmanh pa sin phak khawh si lo i mi zeihmanh nih pa lungton khawh si lo. Cu sinak a kan thlentertu cu kan dinfelnak si lo, kan ṭhatnak si loin Khrih thisen le vailamtah nih kan sinak vialte a kan thlen dih i ruahchannak a ngei ti lomi kha rocotu fa ah, hell mei i a kang ding komi kha zungzal nunnak chungah, lamkam i a ril komi kha pa inn chung khawkhar ah, muihnak sal kha ceunak sal ah a kan thlen hmasa hnu lawnglawng ah nihin ah pa duhnak cu kan nun ah tling lai ti kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak, thinlung put thlen. Paul nih kan nih cu mi sawsawh kan si ti lo hi, mi luat kan si cang hi, siangpahrang miphun ah Bawipa nih kan ser cang hi, tlangbawi bantuk kan si cang hi, cucaah nan thinlung kha thleng u, nan ruahnak kha thleng cang u, sal ruahnak kha ngei ti hlah, sal bantuk um ti hlah tiah heh chet tiah a kan cawnpiak bantuk in kan nih cu mi sawsawh kan si ti lo, mi sawsawh kan si ti lo. Van le vawlei a sertu, van le vawlei te uktu Pathian lakah Pathian nung bik, Pathian rocotu innchungkhar khar kan si cang caah kan thinlung put thlen hrimhrim hau. Lamkam tadawng sa thinlung put, kutdok thinlung put kan ngeih ding si ti lo. Cucaah ka ti tawnmi cu, ka fale zong ka ti tawnmi hna cu, ka fale, vawlei cung chaw le va ngeih le chia sifak man a si lo, kan thinlung put hi sifak hlah seh, kan thinlung put hi nauta hlah seh. Zeicah? Pathian fa kan si. Ka lung a um ngaimi cu nihin ah Kawlram ah kan um i Kawl miphun kong hi Pathian dawtnak Kawl sin ah cun thawngtha zong ka chim pah i crusade camping zong ka tuah pah i Kawl sin ah hin kum 18 deng hi ka tlong leng ve. Le Kawl hi an tha ka ti bak lo. Nain an thatnak zawn te kha rak lak piak law miphun pi an sinak khi an thinlung put a lang ngaimi thil pakhat um. Cucu a si, peknak lei ah, mi bawmhnak lei ah Kawl hi Khrihfa nih kan tluk lo cu. Zoh hmanh lo, pakhat te ka langhter hmanh lai. Kawl phungki khi deihlan nazi 4 le cheu ah ayung usuan an ti, deihlan ah khin rawl an pek hna. Ma cun chun ah nazi lei nih rawl an pek hna, zan lei khi rawl an ei ti lo. Ma cu phungki pawl an phungki cawng ah a ṭhumi pawl khi deihlan bak ah anmah a biatu pawl mipi nih khan rawl an chuan i ayung usuan te deihlan bak ah an ihkhun hram bak ah rawl an pek hna. Cucu nikhat a si lo, nihnih a si lo, zarkhat a si lo, a kum kum in an pek hna. Ayung usuan deihlan bak ah a kum kum in an khung an phungki pawl kha rawl an pek hna. Kan nih pastor evangelist pawl he biakinn ah ṭhu ve sulaw ka bantukin zumtu pawl rawl pek khi hnga ko sulaw thlakhat ahcun nan kan thah viar lai. Kan thi dih lai na kan pe lai lo cu. Cun ka vun chim duh bikmi cu mati cun phungki pawl cu rawl dei hlan an pek hna i chun an pek hna i an inn ah phungki an kal tikah an khuk an i bil i phanat an phoih piak hna i an kun i nichuah lei kap ah pher an phah piak hna an ṭhutdan upatnak an pek hna tikah an i hmai hngalpi lo an teinak hna lo hihi kan tuahmi hi kanmah ca ṭhatnak a si i kan rian khi kan ṭuan an ti i phungki cungah teinak an hmang lo sawhchih an hmang lo cun hmaihngal an hmang lo kannih Laimi cu rawl ei na kan kawh hmanh pei na hmaihngal cu kan cungah thil ṭha nan tuah deuh pei uk nan kan timh cu nan duh lo ning bia kan chim ahcun teinak nan hmang cang kan thinlung a te tuai ning cheuhra cheukhat nan pek zongah khin pastor ca a pemi nan lo nan i pumh zong khin pastor ca ai pummi nan lo kanmah caah dawtnak leiba kan cham ti a fiang lomi kan tam tuk kan dihlak ka ti ve lo mu mi cheu cu kan fiang lo tuk kan i pumh man a pastor ca ai pummi kan pek man a pastor ca a pemi kan lo kan thinlung put khi cucu kan thinlung a te tuainak si Pathian ram ca na pekmi zei paoh hi dawtnak leiba ka cham a si tikah philh hlah minung cungam i hmai hngal hlah i hngal sak hlah teinak hmang hlah uk kan tim lo cucu zumtu nun ah a um lo bak ding ah ka duh ngaimi thil a si Ani Kawl pawl cu phungki cung zeitluk thil ṭha an tuah zong an i hmai hngalpi lo kan rian te kha kan ṭuan kan Pathian ca kan ṭuan kanmah thluachuah hmuhnak sin ti zohman bia le lam phala atu virus zawtnak hi zoh law Kawl pawl hi a ting a zaza in an hlut thluahmah ko hi te thil ṭha tuah lei ah kut an samh ning Thala Laitlang Kawlram nan kal ahcun lamthlang thluan a hlu khan mandat a hlu kholhnak mandat um peng lai ni chiar te a hlu an khang a kal ummi paoh nih an si khawh tawk te an ṭheh ahohmanh an phun lo ahohmanh an zai lo kannih Laimi Khrihfabu thawhchuk thawhcho a tam biakinn sak lio si thlalawng ka tuahnak ah biakinn saknak ca hau ruang ca thawhchuk thawhcho a tam ruang hmanh ah ah bu dang chuah phu si thawhchuk thawhcho tam tuk a timi hmanh kan um kan zai kan phun bawipa ca kan pek khawhmi te si bawipa ta si ti mi kan thei lo thawhbur a tam paoh zai Kawl pawl an zai ve lo te kha Kawl an tha ka ti bak lo hi aw an thatnak zawn te kha i char thiam hna sihmanhseh miphun pi an thinlung put a that an thinlung put a langhnak zawn te kha cucaah nihin zumtu kan nunnak kan thinlung put hi thlen hrimhrim hau kan thinlung put a te tui tuk Pathian rianṭuantu le rianṭuantu zong kan i rem lo. Mithmai hmuh ahcun a ṭha ngaimi le a daw ngaimi kan lo nain kan hnu lei in kan thepet kan i hau. Cun a sual tuknak cu zumtu tampi nih Khrihfabu hi company zoh in kan zoh. Khrihfabu sin zeidah kaa miak lai, Khrihfabu sin zeidah kaa hlawk lai timi kha kan bawh. Khrihfabu he aa pehtlai rianṭuan awk um tikah tlawmpal te lakphak te dinnak te a tang ding si cu kan hlop tlo ngai. Sinain a tang lo ding sin hnu ah kan pil. Dawmi le nau hna, Khrihfabu hi company zoh zoh hlah. Khrihfabu hi nangmah na pek awk le nangmah nai telnak hmun ah Bawipa nih lo hma an serpiak mi si. Khrih takpum a dawmi cu Khrih cungah thil ṭha tuahmi an si. Cucaah Khrihfabu caah zeizat dah ka pek khawh lai? Khrihfabu caah zeitluk dah kaa tel khawh lai timi kha i zuam. Cucu thluachuah hmuhnak si. Cucu thinlung put ṭha si. Atu cu si lo. Khrihfabu nih zeidah in kan bawmh lai? Khrihfabu in taktak ahcun nihin ah hin aw Pathian rian kan ṭuan kan ti nain kan paw rian a ṭuanmi zong kan tam cu. Dawmi le nau hna kan thinlung put rem hau. Kan thinlung put te tuai tuk van siangpahrang fa kan kaih lo tuk lamkam minung kan lo. Kan lungthawh caan ah vantawng kan hlo. Kan lungthawh lo caan ah arzaw bang. Cucaah zohhmanh thinlung put Abraham ka uar tuk Abraham ka uar tuk nak te ka vun chim hmanh lai maka cu Sodom le Gomorrah ah a tupa Lot a pemnak hmun kha tlangcung siangpahrang panga an i bawm riangmang an tuk i an hranchaw vialte an kalpi dih minung vialte kha sal an kalpi dih hna cu thawng cu Abraham nih theih cu thawng cu Abraham nih theih Cu tikah Abraham nih timi cu ka tupa Lot sal an kalpi caah ka va chanh lai te. Hika te hin vun kir tak ka duhmi cu Abraham le Lot an i ṭhennak kha zoh hmanh. Abraham thinlung put a pipa ning le a. a thinlung put ai dawh ning kha ruat hmanh. Lot cu atu si i amah nih a ṭhit hruai chommi pa a si nain then a cu cang tiah Abraham nih a pemh tikah ka tupa Lot nang hika lei in kan law kei hika lei kan lai na pu ka bia hi ngai kei upa ka sak ka khuakhannak ka lairelnak amen na pek lai a ti bak lo. Ka tupa Lot then a cu cang na saṭil run le ka saṭil run in kar tuk cang na mithi salang le ka mithi salang an i si lengmang buainak an chuahpi lengmang ca then a cu cang. Cucaah ka tupa Lot na duhnak lei te i thim hmasa. Na duhnak lei te i thim hmasa. Nichuah lei na thim cu kei nitlak lei kal lai, chak lei na thim cu kei thlang lei kal lai. Na duhnak zawn te i thim hmasa. Cucu dawkaw thinlung put, thinlung put. Nang le kei cu silo, Lot, nangmah cu kei nih kaan auhmi na si mu. Cucaah cun kal kaan ti nang na kal lai. Keimah mi hmasa ka si. Ni na Khrihfabu a buaiter bikmi zong hi mi hmasa ka si timi thinlung put a buaiter. Founder. Founder ka ti tikah cunglei founder ka ti bak lo. Local chat founder pawl nih khin chat chairman khi pu ro le pu pa ram ah nin ngei. Kanmah chung le chat chairman kan tuan ding si. Kanmah nih kan dermi si le kanmah nawl bia kiah ding si ti ti rumro lawng kha Khrihfabu buainak hrik pakhat ai tel. Hrik pakhat ai tel. O Khrih takpum a ṭhatnak ding cun timi kha kan ngei ti lo. Kha Abraham cu ka tupa Lot na duhnak le i thim hmasa te. Capo biatak ka chim tawnmi Christmas a za lai tu October sang November December Christmas a za lai la oh vok kan that la. Vok kan thah vek vek cu a thau um lai. Na zuat lio cun thau ding in na zuat lai nain ei tikah cun a thau na duh te lo a tit na cuh lai. Nu pali pawl nu pali khan nan ṭhu lai le pakan khat ah khan sa pakan khat ah tihang seh le mah pakan khat ah khan a thau vo li a tit vo li ai tel lai minung pali va aw thinlung put a puitling mi cu a tit vo khat nai suah cang ahcun aw a dang a tit kha zoh ti hlah midang nih suah an duh ve ti kha thei. Khatiang khan dawkaw aa fian ding su kan thinlung put hi atu cu silo vo khat kan i suah kan ei zok le dang a tit bak kha a di hlan ah kan i suah. Ka tupa Lot i thim. Lot nih cun ka pu kei cu hika lei kaa thim lai ti lenglei sinak kha a zoh ciammam i ramhringpi umnak Jordan tiva a luannak Jordan nelrawnpi cu ai thim ciammam i Sodom le Gomorrah cun ai cang taktak. Tlangcung siangpahrang panga nih an tuk i Lot zong an kalpi, mino paoh an kalpi na an hranchaw vialte an kalpi tikah Abraham nih kan i ṭhen cang ko cu ta. Hi ka tupa Lot hi ruah thiamnak le theih thiamnak le upa ka si ti upatnak zong a ngei lo, va cei seh a ti lo. Harnak a ton ahcun kan i ṭhen hnu zongah ka bawmh ding si, ka chanh ding si ti thinlung put a ngeih caah Abraham nih a mi thim thim kha a thim a thim a thim na i tlangcung siangpahrang panga cu a va tuk hna. Tlangcung siangpahrang panga cu a va tuk hna i a tei dih cikcek hna i an hranchaw vialte le an minung vialte cu Sodom le Gomorrah siangpahrang pa sinah a ra kirpi ṭhan hna i Sodom le Gomorrah siangpahrang pa cu ai lawm tuk i Abraham ka sung cang rua tiah ka ruahmi ka mi vialte kha ngakchia upa tiang tlamtling tein na kirpi hna. Ka hranchaw vialte tlamtling tein na kirpi hna caah ka tei khawh lomi ral na ka tei piak. Kai lawm tuk. Cucaah a ti. Minung lawnglawng kha chia ta hna law hranchaw vialte kha nangmah nih i lak dih ti. Minung lawnglawng kha chia ta law hranchaw vialte kha i lak dih ti. Nang le kei zeitindah kan ruah hnga? Hallelujah, amen. Kan ti lai nain Abraham nih hiti bak in a leh. Sodom le Gomorrah siangpahrang pa, na laksawng hi phanat chia pakhat hmanh ka la lai lo. Zeicahtiah Sodom le Gomorrah siangpahrang pa laksawng in Abraham a rum tiah mi nih an ka ti sual lai ka duh lo ti. Bawipa sifak co ko seh. Cu thinlung put ca a mak tuk. Cu thinlung put cu ruat tuah. Ma cu dok ko thinlung thlen, thinlung pipa, puitling thinlung put cu. Sodom le Gomorrah siangpahrang pa, na laksawng pekmi hi phanat chia pakhat hmanh ka lai lo. Zeicahtiah Abraham thamtham cu Sodom le Gomorrah siangpahrang pa laksawng ruangah pei rum ko cun ka ti lai. Kei cu ka Bawipa ka Pathian nih a ka kamhmi thluachuah um ko ti. Bawipa sungah cawk ko seh. Cucaah mi sin in hmuh lawng te duh hlah, mi nih bawmh lawng te duh hlah, mi nih thangthat lawng te duh hlah. Mathai a ngam pasarih a melei nih mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha nangmah zong nih tuah ve ti. Mi nih ka cungah tuah na seh ti na duhmi kha nangmah zong na tuah ve ti. Nangmah lei khirkap lawng te kha ruat hlah. Khrih nih a ngeihmi thinlung put cu mah duhnak tlinternak midang duhnak hmuh thiam kha si ti. Cucu thinlung put thlen hau. Mah duhnak tlinter lawng te na duh i mi duhnak na tlinter ve lo, mi duhnak na hmuh thiam ve lo cun nu le va karlak zong a har tuk. Cu bantuk va a ngeimi hna nu cu an nung na bak in hel tlak he lo. Cu bantuk nupi a ngeimi hna cu an nung na bak in hel tlak he lo. Cucaah nina kan thinlung put hi rem hau. Bawipa sin in zeidah ka hmuh lai ti lawng te hi ruat ti hlah. Bawipa ca zeizat dah ka pek khawh lai ti tu i zuam cang usih. Bawipa caah zeizat dah ka hmuh lai? Bawipa sin in thluachuah zeizat dah ka don lai ti lawng te na kai ah na bawh ti hlah. Bawipa nih a ka pekmi lo ma cu zeizat dah ka pek khawh lai ti tu hi i zuam ve cang si. Cucu thinlung put thlen hau. Abraham thinlung put ciam na si. Thesaram car cun aw Israel mi hna kha aw va chuan bantuk an ka te nih an cu mana a thlak tik lo khan an ei cu amah lei in pek awk pakhat um lo chaw le va pek awk an ngeih lo leng leng ah kan i lawm timi ka khan um lo an zai peng pek cia ei ko thlak ah ei Egypt ram zil te kha kan ngai e Ei Egypt ram i saum ram kan ṭhut lio kha kan ngai e. Ei Egypt ram tikik te kha kan ngai. Hal lengmang hal lengmang cang vut bantuk. A za ti um lo. Bawipa salin na kan luatter rili sen na kan tan piak. Thesaram cara mana na kan cawm. Oh rawlṭam te hal lo te na kan chia kan i lawm timi ka khat nan um lo. Zil kan ngai a kha chuan kan ngai a cawsa kan ngai an ti. Cucu zei a si? Thesaram car nun, puitling lo thinlung put nun. Sihmanhsehlaw Kanaan ram an phak bak mana a dong. Kanaan ram ah cun Pathian nih a pekmi va chuan bantuk ka nih ei kha si ti lo. Anmah ṭuannak kutke in a chuakmi theipar khan ei i an kutke ṭuannak theipar, an thlanrapi theipar Bawipa sin a rai thawi ve cang. Bawipa subang cong ko seh. Cucaah Kanaan ram thinlung put ngei hna sih. Va chuan bantuk lawng te na ka ang hlah. Rian a ṭuan lomi cu ei hlah seh ti kei kan nu khe ka ti bak. Vok tal na zuat lo cu rawl nei lai lo Bible ha ka ih lo ka ti. Ni thaizing zong ka ra lai ka ti ka thil ka thlen bak ah kan vok a chuak ciammam le tlaih lo awk tha te lo sup nga sang kan cawi ciammam le vok in a ka vun thlak ciammam cu vok ek rim ka nam di kai khulh tha le atu hi tlawmpal ka tlai. Chim duhmi cu an tuah ve hau. An dam dum na tuah lai ka ti. Tisik an hnah na cawi lo. Vok pakhat pahnih cu na zuat ve lai. Ka herhnak ka hman ve cang lai. Ar na zuat lai. Na ka bawmh lai. Zeicaah kanmah ram te pei Bawipa kan pek ve cang lai cu. Kanmah chung te nih Bawipa kan pek ve mah hlan te Bawipa nih kan cawm cang. Kan herhmi Bawipa nih kan pek. Leidip lakah kan cawisan. Atu cu Bawipa ram ca kan i tel ve cang lai. Bawipa ram ca kan pe ve cang lai. Cu caan na tuan ve hrimhrim hau te. Nupi le dawt tuk i rianṭuan ter lo te hna khi hrawh phun kha si cu. Cucaah kan thinlung rem hna seh. Abraham bia te hi kan holh rih lai. Maw Sodom le Gomorrah siangpahrang pa na laksawng he phanat thiam hmanh ka lai lo. Zeicahtiah midang nih Abraham thamtham cu Sodom le Gomorrah siangpahrang pa zum lotu pa sponsor a peknak thawng pe a rum an ka ti ko lai cu ka duh lo. Pathian a rum tukmi Pathian ka pa nih bia a kamh um ko ti. Thinlung put thlen hau ee. Pathumnak nunzia thlen hau. Thlen nunzia thlen hau. Lamkaltu a ngan pathum chungah miseng pa hi ka sermon hin ka thlak pengmi si ka uar tuk. Lamkaltu a ngan pathum chungah cun Jerusalem biakinn dawhnak kutka ah hin kutdok pa te mi a chuak ah te mizeng si. Kutdok pa. Kut a dok peng. Mi bawmh chom in rawl ei mi si. Kut a dok peng. Zingka hin an ra put i kut ka hram an tau. Chun a tlak a le za le an tinpi. Mi ke na kal. Mi kut in ei. Mi hnar in a thaw chuah. Bawmh a hau peng mi pa. Maka cu Peter le Johan an ra ai Jerusalem biak na cun. An von rat bak kha cu kutdok pa te cu a vun hmuh tikah ai lawm tuk cang. Zeicah? Peter le Johan mithmai ah khan dawtnak muisam a leng cang. Jesuh muisam a leng cang. Zumtu sinah kha bia ka khat man an chim lo na a mit au le a mithmai kha a lang cang. Minung hi aw kei hi mi hrokhrol bak zuding sa ei phekap ka si le Kawlram chung ummi sualnak cu ka tlinh. Cucaah kan hrokhrolnak le zu kan dinnak le phe kan i kahnak ah khan mi mit ah mi na tun hi Bawipa nih a kan zaangfah le kan tlai kho ngai cu. Minute pakua hra hrawng bia kan i ruah khin cun zakhat ah zakhat ti belte cu lih si Pathian ta lawnglawng si. Sawma 60 hi cu tlaih khawh si cu. Phe hna kan i kah i tachet hmau phe kan i kah cun a phe ah khan kan i kah ti lo a minung mithmai khin daw thu si cu tachet hmau shu timi cu a mit au khi a ral maw a phe a ṭha maw a chia maw a han sawngter maw a ṭih maw mit au bak khin thut si. Pheka nai ka thiam tuk ca daw inn pakhat te ka sungh ve ko cu. Le ka chim duhmi cu Johan le Peter cu a mithmai bak ah khan kutdok pa dam. Khual kan tlawn ah ka ti tawnmi cu kan tlunnak pa tor nupi chatchiam nupi na mithmai inn ngeitu na mithmai he kan meh thaw bik si ka ti tawn. A cheukhat inn ngeitu pawl cu an hmai a hel tuk le rawl ei lai na an fale an king thul hna hmunphiau na an tek thul an zai thul tikah cun meh hmanh kan i suang ngam ti lo. Siapa i suari ca te ai za ko cang seh ti hau. Cucu zeidah ka chim duh zumtu cu midang bantuk kan nunzia nih tlin lo man kan mithmai tan le aa theih ding cu. Cucaah cun mithmai panh peng ding. COTR founder Dr. James Lian Sai nih timi a rak kan chimhmi cu minung hi kan hmai ah hin a caw sing three feet me tete hi a tam bik e ti. Cu hmuh lomi a caw sing tete me tete khi a tam tuk i vui ka dawk ti kan thinhun hin zahnih leng cak ti. Cucaah a thinhung lengmang mi cu a hmai lat a kai i a sawng i a tar colh le ti. A ni peng mi cu an tar har te le ka pum ngai si dawh lo. Keimah hawi hna hi kum 10 le kum ruk ka si cang nain mi zeimaw nih cun kum 20 le kum 8 hrawng an ka ruah. Ka ni peng 10 le kum ruk ka si ka ti a zum mi an um lo tuk ah. Kha cu ta cu an ra i kutdok pa te cu ai lawm tuk cang a nun a dam a hahdam hi hna sinin pakhat khat cu ka hmuh hrimhrim lai a ruahchannak fek. Peter le Johan nih cun vun naih ciammam Peter cu Pathian umpi ve mi nih cun a thinlung ka hmuh tuk. Maw mipa nangmah pek awkah zeihmanh kan ngei lo hi a vun ti ko he nangmah pek awkah tangka sen siseh chang siseh zeihmanh kan ngei lo hi sinain kan ngeihmi kan in pek lai cu kan ngeihmi cu Nazareth khuami Jesuh min in tho law dam damnak an pek bak a tho bak a dam bak Bawipa sunpar co ko seh. A chel ahcun mu kan duh ning in si loin kan herh ning hin do Bawipa nih a kan pek tawn cu. Na duhmi paoh hi ka duhmi paoh hi Bawipa nih kan pe selaw kan nun a rawk bak lai cu kan i porhlaw lai cu motor kan ti lai ṭai kan ti lai tangka kan ti lai sui kan ti lai kan ruam kai lai kan ban kan i vor lai kan khuh man ai dang. Hakha ramkhar nih cun mirum khuh le sifak khuh ai dang ti. Khuh hmanh hin ruam tuah khuh hi um cu. Cucaah cu mizeng pate cu Peter le Johan sinin amah nih aa ruahchanmi cu tangka sen maw ei awk maw ai ruahchan nain Peter le Johan nih an pekmi cu ei awk le din awk le a nih khomi thil kha si loin a herh taktakmi damnak tu khan pek. A vun dam bak maka ka vun chim duh bikmi cu si. A dam bak in ai thlengmi nunzia cu biakinn chung bak a lut te. A dam hlan ah biakinn leng ah a ṭhu i mi kut a dokmi cu a dam hnu cu biakinn chung a lut i ti kha inn leng in inn chung a lut. Dawmi le nau hna, nihin ah Khrih nih a kan khamh. Fimchimtu Thiang Thlarau kan ngei, biatak kan pemh hnu cun kan dirhmun kan sining ai thlen hrimhrim hau. Ai thleng lomi piantharnak cu ho nih dah pianthar si a zumh lai? Ka piangthar te na au len zong ah na nunzia ai thlen cu ho nih dah an zumh lai? Ani cu leng i a to i kut a dokmi pa bak kha a dam bak le cang ta biakinn chung lut colh. Ka piangthar te pum zong fuam lo. Bible bia el vial thawn ngai. Cheuhra cheuhra zong pek bal lo. Meeting fate atu le tu te biachim. Agenda pakhat ah vui li te hna biachim hman. Vui nga te hna biachim hman. Tlang rian thawh taktak tikah i thawh bal lo. Ani cu inn leng a ṭhutnak bak inn chung a lut. Biakinn chung bak a lut. Cucaah Roman Luka chungah numeinu fapa a thimi kha a thimi ruak cu an put i hau leng ah an kal cuahmah i ṭah ai hramnak le mitthli tlaknak nih a zulh nain ruak kuang putu numeinu fapa ruak kuang putu cu hau leng ah an kal cuahmah nain Jesuh an i ton tikah ka fapa tho tlangval pa tiah nunnak a pek tikah hau leng a kalmi keneh kha ai mer bak i khuachung ah a lut ṭhan. Hau leng chuahpimi ruak bak kha a nun cang caah khuachung a lut ṭhan. Dawtmi le nau hna, keimah zong hau leng chuahmi ka si. Zeicah thlarau ah ka thi, nunzia ka thi, sinak ka thi caah ni le far rualchan cing la innpa chakthang sin hau leng ah ka chuah a chuahmi pa ka si nain Khrih Jesuh ka ton caah atu cu a ka chuahtu hna thinlung put a ka lut ṭhan cang. Hmunhma ka tingco ṭhan cang. Leng in a chung a lut. Pahnihnak, biakinn chungah lu sawh lawng a lut lo. A choi a per i Bawipa thangṭhat te. Bawipa sunpar co ko seh. Sinak khen cangmi, a dam cangmi nih cun Bawipa kan thangṭhat lo si dah. Mi zeimaw nih lam te hna in nan va soi. Voksa bo nih ruang man ah Babylon hlan ah sak le zan ko na lam ka. Mah nupi ngeih man silo mi nupi ngeih ruang man pei na lam kha. Na fa tang ra on ruang man pei na lam kha. Khrih dawtnak hi tluk a sunglawi mi lampi phu lo maw? Mah balte cu kan lammi taksa nuamhnak le taksa diriamnak menmen le thlennak um lomi le nunzia lang lomi lamnak si lah seh. Bawipa nih a kan dawtnak muru taktak nih a kan nun ah hmunhma a lak i kan i lawmh taktak ruangah khamhtu Pathian kan thangṭhatmi cu ho nih dah sual a kan phawt khawh lai? Kei cu ka ti bak, ka lam ruangah crusade an ka sawm lo cun okay. A poi ka ti lo. Ka sawm duh hna la seh a ka sawmtu ding an um ko lai. Thlarau rianṭuannak ka pom ruangah crusade in ka sawm lo cun okay ka zeihmanh poi lo. Ka zumhnak ka thleng bal lai lo phone ah. Cucaah cu miseng pa te cu mi kutdok in um i inn leng te a ṭhu tawnmi kha a dam cang caah damtertu Pathian sinah khan ai hlok a per i Bawipa thangṭhat ee. Bawipa thangṭhat ee. Ia Bawipa kan thangṭhat lai lo. Hi tluk a sunglawimi dawtnak. Hi tluk minung nih kan hmuh khawh lomi le kan i zuamnak le kan dinnak le kan ṭhatnak sal pa rocotu ah kan ser. Pa inn chungkhar ah a kan luhpi, zungzal nunnak a kan pek le nitin kan nunnak thil ṭhan a khahtertu kan Pathian hi thangṭhat a phu lo maw? Na lam thengtheng lai ka ti lo, na thangṭhat lai. Thangṭhat a phu. Dawmi le nau hna, kan biakmi Pathian hi thangṭhat a phu dawkaw. Cucaah thangṭhat ve cang. Thangṭhat ve. Mi bupi sin lawng thangṭhat hlah, biakinn lawng ah thangṭhat hlah, vawlei dihlak biakinn si ti ca na lungthin a tapi zong a thangṭhat. Atu lio hrawng ka nun a um tukmi cu Bawipa kaa lawm tuk. Thangpi te hna au ka hmang. Nizan zong kha dum tuahnak ah kan nu he kan kal i Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hmun le hma te ka hmuh, dum le hau te ka zoh, keimah ka sining ka zoh kai fih. A tling lomi pa, a tlak lomi pa, sual lakah sual thur bik in a sualmi pa, hi tluk misual pa kha Bawipa nih a fa a ka cohlan i a thluachuah a ka hrawmhmi hi ka ruah lengmang i ruah lo pe Bawipa na ṭha tuk ee ka au. Bawipa na ṭha tuk ka au. Cucu thangṭhat cu. Cucu thangṭhat. Bawipa na ṭha tuk ka phu ka tawk lo thluachuah na ka pek na ṭha tuk ka au. Cucaah mizeng pa a nunzia a thlennak cu a dam le canga tein inn leng i ṭhumi kha inn chung a lut. A pahnihnak ah Bawipa kha a choi a per a thangṭhat. Pathumnak ah hawikom aa thleng bak. Bible ca kha lamkaltu a ngan pathum pasarih pariat na rel ahcun Johan le Peter sinah kha ai bek i an kalnak kip ah a zulh hna te a hawikom hlun kha a kaltak cang hna i te Johan le Peter sinah ai kom cang ee ai kom cang ee Dawmi le nau hna hawikom a biapi tuk hawikom a biapi tuk crusade kan tuah camping kan tuah kan piangthar kan i lawm tette kan khang nain caan rau lo te kan tlau than zeicah hawikom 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 a zici tuk hawikom nih mi hrawh khawh tuk cucaah na pawngkam kha ti mi pakhat a nunter khawh bantuk mi pakhat a that khotu pawngkam pawngkam a si hawikom na palh bak ahcun na nun a tlau ko lai hawikom na palh bak cun na nun tlau ko lai Hi pa te cu a dam cang caah damnak a petu Johan le Peter kha hawikom ṭha ai ser hna. Anmah hnu le zul colh hna, a bek colh hna. Dawmi le nau hna, nihin ah Siavan ramuk nih a rak ti tawnmi cu thlarau pa ngaih a hau. Ka pom tuk ee. Kan thazaang a der lio caan te, kan tluk kan rilh lio caan te ah Pathian bia thazaang a kan petu thlarau pa, thlacam piaktu thlarau nu, thlarau nu le thlarau pa ka ti tikin phundang pin vai ka lak piak hlah aw. Kanmah a kan cawmtu, a kan chimhrintu, a kan dirkamhtu ka dawt taksa le ka nu ka pa tiah kan ti bantukin thlarau le ka nu ka pa kan hei tinak khi si. A thlarau deuh i a thlarau kha a ngan deuh i kan nih kan hme deuh tinak khi si lo. Cucaah nihin ah hawikom ṭha kan herh. Cucaah cun pei hawikom ṭha a herh timi Pathian nih Adam cu a theih caah cun pei Evi nu cu a serpiak cu. Hawikom kan herh. Ke khat lawng dir kho si lo, ke hnih na fek kho. Cucaah zumtu dawmi le nau hna, nihin ni thawk na ralrin tik dingmi cu na hawikom a si. Na hawikom. Na hawikom. Na ralrin bak a hau na hawikom. Maka cu David nih fapa le fanu a ngeih hna i Absalom le Abnon le Tamar. Absalom le Tamar hi nu khat pa khat hrin an si. Sorry, Absalom le Tamar nu khat pa khat hrin an si. Abnon hi nu dang sin a hrin mi si. Maka cu Abnon nih a farnu Tamar cu a duh ko. A duh tuk um thiam lo bak a thinlung a kang kang. Sinain siangpahrang fa ka si ti kha theih. Nawlbia ti kha theih. Ai sum, asinain a chunglei sumnak a ngei kho a kang. Sinain a thluak a ruahnak nih ai sum. Ai dawh lai lo siangpahrang fa ka si. Nawlbia tang kan um. Israel mi cu Pathian biami kan si ti kha a thinlung a tlau dih lo caah a tawp hoi. A farnu Tamar duhnak nih la sual. Cuticun lungsivang a um lio ah a hawikom pa zei rua ram lo pa Jonada timi pa a ra leng ee. Ha Abnon ka kawi na mit mai chia ko ee zei dah cang aya ka kawi ka chim zong na ka bawm kho lai lo atu hi ka nun sivang tuk chim nik tuah ka kawi zei ko dah na tuar Kan chimh man lai. Ka farnu Tamar hi ka duh tuk i a zeiti man in a lam um fawn lo. Siangpahrang innchungkhar kan si, nawlbia tang ummi kan si, Israel mi kan si, a nungmi Pathian biami kan si tung le ai dawh cah fawn lo le ka sivang tuk. Ah, ka kawi ah, a cu hoi na cu man na theih lo. Zeitin ka tuah lai? I zawtter. Cun na pa David nih zanlei ah rawng a hleh lai i ka fapa na zeidah ti an ti tikah ka dam lo na ti lai. Zeidah na duh tiah an ti sual tikah ka farnu Tamar bak nih changreu ka rawh piak sual ka pe seh ti ka duh tiah ti. Cun an pek lai mah kha kha khan an pek le na duhnak kha tlinter. E a ti bak. Abnon cu ai zawtter cang ko. Zanlei sang cun David siangpahrang pa cu rawng a hle i Abnon khan a luh tikah ka fapa na zei na ti na dam lo maw? Ka pa ka dam lo. Ka fapa zei na duh? Ka farnu Tamar bak nih khan changreu ka rawh piak selaw ka pe selaw ei ning ti ka duh. Aw siseh in rawh piak seh. Siangpahrang pa nih cun ka fanu Tamar na ṭa a dam lo khi changreu va rawh piak law va pe tuah. E ti Tamar nih cun lungthiang te changreu cu a raw i Abnon cu a va pek tikah Abnon nih a ra tlaih khi. Tamar nih ka ṭa a si kho lo. Na ka duh taktak cun ka pa hi chim law a lam um ko lai, a ruahnak um ko lai. Cucaah hitin ka ti hlah. Kannih cu siangpahrang innchungkhar kan si. Israel miphun kan si. Ai dawh cah lomi thil a si. A ti len zong a duh ti lo. Ihpi ko. Cu thil cu Tamar a ṭa chuahpi Absalom nih theih. Cu tikah zeidah ruah? Ṭha, ka farnu hitin a tuahmi hi caan ṭha ka hmuh te lai ti i ai nihter, a mithmai a thinhunnak ai langhter lo. Absalom nih pafim si lai cu a taksa in. Caan zeimawzat a rauh hnuah Absalom nih siangpahrang fapa le rawl dum ṭinak a tuah ai. Rawl dum ṭinak cu a sawm dih nain Abnon zong cu a ra ve. Rawl cu a ei lio Absalom nih a sinum pahnih kha a sih hna i tu a ti hna i Abnon cun tuk i cuka hmun bak ah cun a nunnak a liam. Zeidah ka chim duh? Abnon nih hawikom ai palh caah a farnu cung a thil ṭhalo a tuah lawng si lo amah nunnak a liam i siangpahrang innchung kawkhar ah thisen luannak a chuak. Hawikom a biapi tuk, hawikom a biapi tuk. Cucaah kut dokpa miseng pa te cu dawhnak kut ka ram ah a dam bak in a hawikom a ṭhial colh. A nun lun hawikom kha a kaltak i damnak a petu biatak kengtu Paul le Johan hnu le a zul hna i an sinah ai bek i anmah pawngkam lawng te ai hel te Bible a lang bak. Cucaah thlennak pathum. Pakhatnak sinak thlen pianthar hau, hrin ṭhan a hau. Mi zeihmanh a hrin ṭhan lo i a pianthar lo cun pa sin an pha lai lo. Sinak thlennak cu mah zuamnak dinfelnak in si loin Jesuh Khrih thisen le vailamtah lawnglawng thlen khawh si. Pahnihnak thinlung put thlen hau. Kannih cu siangpahrang fa kan si cang caah tlangbawi phun kan si caah kan thinlung hi tetuai ti hlah seh. Thinlung pipa ngei si. Abraham thinlung put kha ngei si. Laksawng rumro lawng zong hi duh hlah sih. Mi bawmh rumro lawng zong hi bawh hlah sih. Mi pek rumro le mi chan rumro lawng hi mit au hlah sih. Kanmah hi mi bawmtu a sang si. Pathian nih bawmh lengmang mi si tara kan duh lo. Mi bawmtu a ser kan duh. Pathian nih pek lengmang mi si kan duh lo. Mi petu a ser kan duh. Pathian nih domhtlaih lengmang mi si lawng ah kan duh lo. Mi domhtlaihtu dingah ser kan duh. Kan thinlung hi pipa tar si. Pathumnak nunzia thlen hau. Mi zeng pa te Adam le canga bakin biakinn leng i a ṭhumi kha biakinn chung a lut bak. A leng ummi kha chung a lut. Cucaah cun biakinn leng um ti hlah sih. Khrih dawtnak vel chung i peih cang hna sih. Thil ṭha tuahnak i peih cang hna sih law. Cun damnak a petu Bawipa kha thangṭhat bantukin nina na lungthu na tapi a Bawipa thangṭhat cang. Fing le tlang na kai zo Bawipa thangṭhat cang. Dawtu Pathian thangṭhat i kan rian ngan bik a cang cang seh. Bawipa kha thangṭhat usih law na hawikom na thlen hrimhrim hau. Na hawikom na thlen hrimhrim hau. Thlarau mi fa sinah na tlon len a si cun zohhmanh phungthluk bia chungah mifim sinah va tlong leng law na fim ve lai. Mihrut sinah na tlon len cun na hrut ve lai. Misual pawng an um cun na sual ve lai. Miding pawng an um cun na ding ve lai. A ti bantukin kan hawikom thleng hna sih. Hi thlennak pathum tlamtling na nunnak i a langh tikah teitu thluachuah cotu, Bawipa sunparnak a langhtertu vawlei ceunak le vawlei cite cu na si lai i Bawipa duhnak na nun ah a tling lai ti kha kan chim khawh selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh.